Korbuk Tipra Mothani luajimung bai saktharmung bai South Korbuk Ponchayat nokhlao tangsalo khutung bakmani tangbwtang yaphar naharjakha panda songchamani bisingtwi. Songchajak o khutung bakmung pandao thangwi manjagwikha 43 Korbukni MLA Sanjay Manik Tripura, bono karwi manjakha YTF Block President Topon Debbarma, Block Committee ni Secretary Bishal Debbarma, Block Committee President Hiranmoy Tripura, TWF Central Secretary Energy Devi Tripura song. Joto chini oro buma bodolni Central ni Secretary, chini Block ni President, Secretary, chini Chairman o Panchayat ni, borom gwnang Chairman tei joto chini hai manjak tei joto okra chakra kaisa. Chini twiphang Korbuk sub division ni chini borom gwnang Hiranmoy Tripura sir tei o jagao buma bodolni wngwi oro chini South Korbuk DC ni no chini central ni chini borom gwnangjwk Energy Devi madam tei o jagao sara Tripura ni bisingo 4 number o chwng nugo youth bisingo chini YTF ni bisingo kok kwrwng tei tangkwrak chini borom gwnang Topon Debbarma sir, tei oro chini ponchayat ni chini naikolnai chini chairman chini Rai Debbarma tei chini vice chairman tei chini oro dais o achukjak okra rok. Ang agi bo sao, tabuk bo sao do. Ani kok hwnkhe ang bui hai khe speech kolok bo rwnani rwngya. Hwnkhe nok businai jar kheno sanai. Tripura kok bai, kisu Bangali bhasha, kisu Debbarma, kisu Reang. Ang mix khaino sanai. 5-6 minute bisingo no pai rwnai. First of all, chini Korbugo develop da wngkha, bono se chwng ma nainai do. 60ta Bidhan Sabha ni, 60ta Bidhan Sabha ni bisingo chini Korbuk second number o, ang je simani second number o kwlai tongo. Lama Tipra Motha phaiwi lama chwng chini yaktwi khlaiwi chwng ma rwmani 48ta ma rwkha, brick soling, CC road khlainai chwng 48 number chwng ma rwkha. PWD ni under twi chwng lama o sorkar khamani bisingtwi 2 bosor prai kwtal bai repairing bai chwng prai 24 hoite 26ta chwng rikha. Tabuk, o tabuk lama kwtal swnamwi tongmani, omo bo Tipra Mothano rwphaio. O jagao CPM borok rwya, tei BJP to rwya no, abono to chwng saina kwrwi. Sorkar borok sao BJP sorkar, chwngbo Tipra Motha sorkar bwle, chini le ADC bo tongo sorkar, Tripura state government bo tongo bwle sorkar, chwngbo tongo, haini bagwi chwng kok norom khe saya chwng. Ba sana bo nangya, kirina bo nangya, BJP ni tamo kirinai ba? Kok khe hai se chini Tiprasani manthai chwng twmani bagwi choba khaiba, land ni bagwi, ha ni bagwi se chwng choba khaio do. Aboni bagwi chwng Maharaja no logi ma rwnai. Bo tamo sa saya suja kok, ani kok khlai, nok Maharaja no logi rwdi. Nok lai bura buri, ang Bishal bo se thwi mano. Ang bo thwi thamano bura wngwi. O se bura wngya soni sakang no chwng tabuk Maharaja no logi rwhalai. Jate o chini manthai land right, chwng hani malik. Dei hinja mano, bini bai chwng tabuk Maharaja no logi rwi tongo. Ba Maharaja chwngno logi biyo. Imo kaisa point do, mono nok ta pholok di. Chwng bura buri wngwi thwi thang phano chini bwsa bwtwi le tongnai nangnai. O taising Topon babu samani hai, bobo bachelor chala bra kas kaijaio, ha? Alai Maharaja bo kaijaio. Tani hala o hani bagwi se bobo choba khai tongo do. Chwng tabuk nok siya tini lai sanai social media thanai bo sajak, tabuk sajak do. Chwng Korbuk sub division ni bagwi chwng kwbangma step lajak.